iathuh Nalakani na ya kubor hagenil trail ubnai me ara jarho hante hapo kecaka na badan mengi Shapan upra baru tahu Angel U Trai Ulambat yo to Prah ban pe naduh ada jalan pulai shaneng naduh ada jalan pulai shaneng Kanewa iathuh blay hakan yo trek ubnai me ara jarho Angel U Trai U Prah mau ni Prah membuat agak kecil seluruh galong ban big style ban kita style kusuhabet berlobis lada pimu berkat lang sekmat kita babe hinggaw kasi karena dapoy kapor lantir kapor Prah, mau ni Prah umangi penonton kasi man pe iyo kebalan ni kecimpe ukhaw